er svona svona komin í útlutarrikin eða svona þó að sé svolítið í hann en þeir bara þeir lítur að vera létt Já, bara það náttúrulega klálega það sem við stendum að og ég bara ótrúlega sátt við að við kláruðum þetta hérna með karakter og bara í hörkuleik þannig að ég mjög sátt Hvernig leiður að fara í framlíkingu? Náttúrulega erfitt, þú veist, svona óþarfi mér fannst við í rauninni alveg fá færi til þess að klára þetta en þær fengu líka færi þannig að kannski var þetta bara svona sangjætt með að við hvernig hérna leikurinn spilaðist en ég hafði samt alltaf trú að við myndum klára þetta Búin að spila við þær 240 mínútur í sumar var þetta eitthvað öðruvísi? Nei, veist, við náttúrulega höfum klárað þær stórt í báðuleikjum sumar 4-0 en veist, það hefur samt aldrei verið auðvelt og við vitum alveg hvað Fylkir getur þetta klassa lið, fullt af baráttu og sér það að það skorað þær fá færi og veist, þetta bikarleikur við vissum alveg einmitt þetta myndi vera fætingur sko. Já, og þú og með já, flott að fara mestu eins og já, markverðinni báðir áttu svona stóran þátt í þessu báðir já, ég geng sátt út á alla hana þannig að Já, og hún varði hérna fullt af einhverjum færum, þannig að hún stóð sér mjög vel líka. Svona pressan sem þið setið á þær þegar þið lendið undir, einhvern veginn svona gekk fann, manni fannst illa að já, skapa sér einhver færi, samt? Já og nei, veist, í rauninni það var eins og við varum að bíða eftir að þær myndi skora. Þetta hefur gerst áður í sumar að við fáum okkur mark og þá hrökkum við í gang. En svo þá skrúfum við bara hausinn rétt á og hérna jöfnum, þannig að það var bara gott. Svolítið prógram svona áður en þessi eiginlega úrslitaleikur fyrr og slæmt að lenda í framlengingu? Nei, við erum í fínu standi og bara erum skynsamar, tökum gott recovery á morgun og svona rólegt bara, þannig að klára í næsta leik. Hvað viltu sjá í úrslitaleikum? Þú verður að segja mér. Mér alls sama, úrslitaleikur, bara úrslitaleikur, alls sama við hvað lið maður spilar og bæði liðin sem er í hinum leiknum eru bara hörku lið, þannig að það verður erfitt hvort liðið sem verður. Takk fyrir það. Takk.